Ассаламу Ӏалайкум, махкахой. БорхӀолгӀа январехь дӀаерзош ю шуна хӀара видео, 2020 год ду кхунна. Гириханов Расул бохуш цхьа стаг дӀаваьлла Брюсселехь, цуьнан гергара нах лоьху шаьш бохуш. Цхьа аудио кхаьчна соьга. И аудио маца яздина ю ца хаьа, маца яьккхина ю ца хаьа. Цундела и яздинарг а, я и вовшах верг а связи болахьара, и маца ду хаийта. Аша кхидӀа иштта цхьа хӀума хилла аьлла, цхьа аудио, видео дӀаяздечу хенахь, и число алахьара, аша чӀогӀа дехар дара шуьга. ТӀаккха Гириханов Расул шена вовшах верг а связи долахьара, шу вовшах тухур дара, вай хьовсур дара. ТӀаккха оцунах лаьцна хууш дерг оцу Брюсселехь верг а цхьаъ связи валахьара, 8 928 002 56 56 ю шун номер. ТӀаккха кхузахула а, нагахь санна вуьшта ца каравахь а, церан гергара нах лаха хьовсур дара вай. Дала гечдойла дӀаваьллачунна. Вежарий, кхин цхьа хӀума а дер дара ас, хьахаделлачуьра, хӀокху чохь вай активный долчуьра. Кху Брюсселехь Гириханов Расул бохуш цхьа накъост дӀаваьлла больницехь. ХӀинца пока и цӀера мичара ву хууш дац. Микрорайонехь Ӏийна ву бохуш дуьйцуш ду. 30 шо хан йолуш ву иза. Виргахь нах, гергара нах бара бохуш, бара бах цуьнан. ХӀинца хьанна деана, мила ву хууш тӀехь дац. ХӀара еарин де дуй кхана Ӏийча. Еарин де тӀекхаччалц. Вуьтур ву бах, цул тӀаьхьа кхин СПС-о дӀавуллур ву боху безымянный. Гириханов Расул, цӀера мичара ву тӀехь хууш дац пока. 30 шо ду. Иштта хьал ду, и дӀаваьлла больницехь кхузахь. И цкъа а кхузахь вуй ца хиъна, и случайно хиънарг цхьа стаг ву, цхьа нохчийн кӀант Рамзан бохуш ву кхузахь. Цигахь охране оьцуш болх беш хилла и. Иштта цара телефон тоьхна, нохчи ву хӀокхузахь велла аьлла. Иштта хьал ду, кхуьнга ладогӀахьара аша, Гириханов Расул.